Dima so you know, the software ma power module got basic modules and 6 modules general pare. Addition and in you know production look for it, general assembly module by that's a Konakuba. Never take a road, accountant need to attend to general ledger module. So the general ledger module was in general maintain account chart of accounts how done muri, cash flow to muri, cash flow to cash and bank book. Pinjan and Yame, budget low me, budget and compare load the report low me. Panet general condition then be the pen reconciliation in low me, at the low process the product accountant fine. To net accountant related to the report, so yeah, general PN balance sheet trying ledger report, full set general report to yare. Now to go AR kind do what no customer control kind do a customer by ma, general maintaining customer low me, be invoicing it me, customer payment a tree come me. This system are two charges. You know, the Niamachi, debit no credit no net, the customer control the red check out to charge a pit. So, Nyado in general system in Matuya, debit no credit no machine the lock shadowy, so the system Magaroshi. Beche Muma general credit no go, don't you let to yen. My customer got attributed kama, general no lady baby. General attribute and a say boring as a poor connoisseur, other than discount show like low poor. A shortage they go shop be like that new. Tamamo a Jewish also early settlement discount shop be like that new. Tamamo pen charges go shop be like that new. Tamamo general withholding tax go shop be like that new. Tamamo general better people to provision look that new credit no garage general Mima Bima. I don't win it, right? The system name account at chapter. Now to go debit no gajaro the system about account so you want. General achievement set low or interest up finance charges got like that new. Additional car charges to labor charges to Tabiro customer cycle poor ma general additional charge low layer music debit no go general tonu yabare. To invoice them on my body additional charges later. So contrast ragajaro general go ye customer the go ye supplier like pinny that customer supplier to pinny the chain muma. Your pay and she did general contract feature then shiva. Error management or report measuring. Customer report measuring, customer pay a report mabe, then geo mabe. Yana in a control the car, general agent report. So agent on the music, special agent and normal agent book. So normal agent or 1 man, 2 man, 3 man, 4 man, that you are on normal agent. Special agents or your TD book. General Tayagani, Konayati Jime, Konayagani Salia, Sangayagani, General Tonze, and Saturday, Gulujan, date, tattoo, video, a days the agent report, General Tonine. Customer net, you died at him, General Statement, Toby 9, being Benima customer, they got Jupian Navy, a Jew down yam led to the customer Jew report, General G9. Now the Kuaro, down like that, you go, Sabivilla, Messiah de Villa, check there. Customer pay and collection analysis it. That's not a general say order to go. Then do it. Do I know I do it? Sake baby last one. La like go analyze them to go to the Yava. That customer AR pine. So not a buying a raw general supplier by. So supplier ne customer wrote about the ya to do where icon logo to do where report bonds and to do where. So Luraga user easy to use PC. Function the good don't die, not a function the good lila, Lucusi, Tao General, a jammy Piopian. Supplier them supplier some, supply invoice payment, supplier achieve payment, Kunaga Lumube, there no credit no net, contrary 29 the low, agent reporting, supplier statement, supplier jury, supplier pays and payment. The low 29, Tagajaro, General GNet, AR, AP Reja. Or not a daisy tatuame panga. Sales by ma. Sales ma so in general full set value ya. So Poma Avian so in general account hana dida me to me so in the 3 young me so invoice point down point your man or Langy young me so in cases down point your man that in the cool web. The chart hana de gaba bounce up be don't be me so gay in general sales order delivery order invoice to accept below general don't ya by. So Luragaro general sales order. So client bachanga ni bro phone set mara shi me email ni mara shi me viber ni mara shi me da ri ko ကျွန်တော်မှတ်သားထားပြီးတော့ sales order ထဲမှာ record မှတ်မယ်
မှာလိုက်တဲ့ sales order ကိုမှပစ္စည်းသွားပို့တဲ့အချိန်မှာ delivery order ဒါ store batch ကနေ date ကိုထုတ်လို့ရတယ်ဒီကိုပို့ပြီးပြီဆိုတော့မှဒီကိုထုတ်ပြီးတော့ finance back ကပြန်စစ်ပြီးတော့ invoice တခါတည်းပို့ပေးလိုက်တာမျိုးကိုအဆင့်30ချိတ်ဆက်မိကျွန်တော်လုပ်လို့ရပါတယ်ဆိုလိုတာက sales order ခု100မှာလာတာကို90ပဲပို့သေးတာဆိုရင်90ပို့ရန်ကြံဆိုတဲ့ report တွေကျွန်တော်ပြန်ဆွဲထုတ်လို့ရသလိုဒီကိုထုတ်ပြီးပြီဆိုရင်ကျွန်တော် invoice ပို့ပြီးပြီလားမပို့ရသေးဘူးလားဆိုတော့ outstanding report တွေကို management check ပြန်လုပ်နိုင်ပါတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော် sales return ဖြစ်တဲ့ credit note တွေကျွန်တော်သွင်းလို့ရတယ်အဲ့တော့ sales နဲ့ပတ်သက်တဲ့ထူးခြားတဲ့ report တွေကိုကြည့်ရင်ကျွန်တော်တို့က sale profit or loss by document ဆိုတာထူးခြားတဲ့အထက်မှာပါတယ်သူကဘာလဲဆိုတော့တလလုံးနေမှာ report ကိုထွက်တဲ့ပုံစံမျိုးမဟုတ်ဘူးဒါ voucher တစ်စောင်ချင်းစီလိုက်ရဲ့ margin ကိုကျွန်တော်ချက်ချင်းကြည့်လို့ရတယ်ဒီ item တစ်ခုကိုရောင်းလိုက်တာဒီ margin ဘယ်လောက်ကျန်တယ်လဲဒီ voucher တစ်စောင်မှာဒီ margin ဘယ်လောက်ကျန်တယ်လဲနောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်ကဒီ customer မဲ့အတွက် margin ဘယ်လောက်ကျန်တယ်လဲဒါမှမဟုတ်ဒီ branch အတွက် margin ဘယ်လောက်ကျန်လဲဆိုတာမျိုးအသေးစိတ်ကျွန်တော်ကြည့်တာမျိုးဆိုတော့ GL ထဲမှာရှိတဲ့ PNL ဆိုတာကတော့ဒီလုပ်ငန်းတစ်ခုလုံးစာကိုခြုံပြီးတော့တစ်လစာ report ဒီနှစ်ခုကတော့ကျွန်တော်ကွဲပြားချက်ရှိပါတယ်ဟောကျန်တဲ့ report တွေကတော့ကျွန်တော် yearly monthly say analyze တွေဆိုတော့ detail say report တွေကတော့ပုံမှန် accountant တွေအတွက်ကျွန်တော်တို့စစ်ဆေးရမယ့် report မျိုးစားတွေဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် purchase report ပါဆိုတော့ purchase report နဲ့ပတ်သက်ရင်ကကြတော့ကျွန်တော် purchase request တွေ order တွေ good receipt တွေ PI နေဒါမျိုးသွင်းလို့ရဒါကတော့မဖြစ်မနေဒီ full set ကတော့သုံးသင့်တယ်ခင်ဗျဆိုတော့ number 1ကကျွန်တော် purchase order ဆိုကြပါစို့ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာလိုအပ်တဲ့အစာကြောက်တွေလိုအပ်တဲ့ဟိုကျွန်တော်တို့ဒီ nutrition product တွေပေါ့နော်ဒီ product တွေကို raw material တွေကိုကျွန်တော် order တင်ထားနိုင်တယ် order တင်ထားတာဒီကြာကျွန်တော်15ရက်တစ်လဒါမှမဟုတ်ကြာတဲ့အချိန်ကိုရောက်ပြီလားမရောက်ဘူးလားဆိုတဲ့စစ်ဆေးတဲ့ outstanding report တွေကျွန်တော်စစ်လို့ရတယ်ပစ္စည်းရောက်ပြီဆိုခဲ့ရင် good receipt လို့ခေါ်တဲ့ကျွန်တော်ပစ္စည်းလက်ခံရရှိခြင်းတွေတွင်းလို့ရတယ်လက်ခံရရှိထားတဲ့ပစ္စည်းကိုမှ costing ပြန်တွက်ပြီးတော့ purchase invoice ကိုပြောင်းတဲ့ process မျိုးလေးကျွန်တော်လုပ်လို့ရတယ်ဒါကကြတော့ purchasing ပိုင်းပါဆိုတော့နောက်ဆုံးတစ်ပိုင်းကတော့ stock ပိုင်း store နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပိုင်းက stock control တွေလုပ်မယ် stock receipt တွေ issue တွေကျွန်တော် damages တွေအတွက် adjustment တွေပြီးပြီဆိုရင် stock နဲ့ပတ်သက်တဲ့ warehouse တစ်ခုကနေတစ်ခုကျွန်တော် transfer လွှဲတဲ့ process တွေကျွန်တော်သွားလို့ရတယ်ကဲ expire date ထည့်ခြင်းလဲဆိုရင်တော့ batch control မျိုးတွေကျွန်တော်တို့ထိန်းချုပ်လို့ရတယ်ဒီ stock နဲ့ပတ်သက်တဲ့ report တွေဆိုရင်ကျွန်တော်ကောင်းတဲ့ချက်တွေက location တစ်ခုချင်းစီလိုက် balance ကြည့်တာမျိုးလေးဘယ်ပစ္စည်းကတော့ကျွန်တော်ပြန်မှာဖို့အတွက်လိုနေပြီလဲဆိုတော့ reorder quantity နဲ့ reorder level နဲ့ actual product နဲ့ check လုပ်တဲ့ reorder advice report တွေဆိုတော့ store ထဲမှာရှိတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုပင်ကတ်နဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးစစ်ဆေးတယ်ကျွန်တော် print stock cut လိုမျိုး report တွေပြီးနောက်တစ်ခုက stock agent ဒီ product တွေကတော့ကိုတောင်ထဲမှာဘယ်လောက်ကြာနေပြီလဲဆိုတော့ agent တွေကိုကျွန်တော်ကြည့်တယ် report မျိုးစားကြည့်လို့ရတယ်ပြီးပြီဆိုရင်ကျွန်တော် production run လို့ရတယ်ဆိုတော့ production run ကကြတော့ကျွန်တော်သတ်မှတ်ထားတဲ့ material တွေကိုကျွန်တော်က consumption ထည့်လိုက်ရုံနဲ့ cost per unit ကို automatic တွက်ပေးတယ်ဆိုတဲ့နည်းလမ်းတွေဆိုလိုတာ finish good တစ်ခုကိုထုတ်လိုက်တာနဲ့ raw material တွေမှာ auto ရော့သွားမယ်ကို standard သတ်မှတ်ထားတဲ့ labor တွေ overhead တွေထည့်တွက်ပြီးတော့မှ cost per unit ကို auto တွက်စေတဲ့နည်းလမ်းတွေကိုကျွန်တော်ဒီ system ထဲမှာထည့်တွက်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဒါဆိုကျွန်တော် first step အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်ဒီ system ထဲမှာရှိတဲ့ overall ကိုကျွန်တော်ဆွေးနွေးသွားတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ part 2မှာကတော့ကျွန်တော်လုပ်ငန်းနဲ့ related ဖြစ်တဲ့ discussion တွေကိုဆက်သွားပေးပါမယ်ခင်ဗျဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အခုလိုမျိုး SQL software နဲ့ပတ်သက်ပြီးပဲဖြစ်စေ other accounting software knowledge များကို learning လုပ်ချင်တယ်ဆိုခဲ့ရင်တော့ဒီ YouTube channel လေးကို subscribe ဘေးမှာရှိတဲ့ notification all button ကိုနှိပ်မယ်တင်တဲ့ video လေးကို like လုပ်ပြီးတော့ကြည့်ရှုနိုင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်